Ani khapangni haktorni lukurok khulumkha. Mann Ki Baat ni bisingtwi tewaisa norok bai kwrwngwi manma bai ang belai kheno khatungjak. Haktorni juda juda amchaini chini lukurok bosong tai dophani bagwi omohai samung kaham khlai tongo, je rokno khna khe kubuino chini kha bachai phaio. Tinini panda chengdrobono ang thwngmungo chini haktoro chasamungni kokthum khurchawanw. Sal kisa swkang Jharkhandni Ranchi o National Senior Athletics Federation Competition wngkha. Aro wngya hwnphano haktorni juda juda thaini khorok char ra athletics rok manjakha. A jorao kaibrwi juda juda event o kaibrwi national record wngkha. Gurinder Bir Singh, Vishal TK tai Tejosin Shankar, Dev Meena tai Kuldeep Kumar o thwngkwrwngrok juda juda event o kwtal kwtal record swnamkha. Ang jotoni sai swkang borokno kha kaham tai hambai yapharo. Kichingsong, haktor gwnangwi je kokno twi tabuk koklam wngwi tongo, obo wngkha 100 meter race eba 100 meter khachikmung. Salnwini bisingono chwlarokni 100 meter khachikmungo national record waitham swbaikha. Je athletes thwngkwrwng o record swbaikha, borok wngkha Gurinder Bir Singh tai Animesh Kujur. Ang uansukha, i khepni Mann Ki Baat pandao borok bai kok salainai hwnwi. Animesh ji, khulumkha. Gurinder Bir, nono bo haino khulumkha. Sat Sri Akal. Khulumkha sir, khulumkha sir. Haikhe takhuk, norok belaino kaham kaisa achievement khlai phunukha. Norok khoroknwi o chasamungno khlai phunukha. Chwng rwchapmungo uram uramno nugo, khoroknwi khe rwchapmani. Phiya tabuk chwng nukha, challenge ni thwngkholao bo jorsa jethani khoroksa kaisa challenge khlaio tei khoroksa obono yachago. Oboni yagulo puilani borok teibo kotor challenge yapharwi rwo. Obo kubuino kaisa belai uanamasingcha thwngmung wngwi bachakha. Ang kha khlaio, Mann Ki Baat khwnai tongnai norok khoroknwi bai sinilaithung tai norokni o thwngmungni lamno twi saimanthung. Ang naio, norok je uanamasingcha achievement khlai phunukha, obono twi lukurok teibo kaham khe saimanthung. Khulumkha sir, ani mung Animesh Kujur. Ang 200 meter tai 400 meter kainwino national record swnamkha, tai ani nok Chhattisgarh o sir. Tabuk ang juda juda thwngmungni bataimungo Orissa hasteni wngwi thwngwi tongo. Thangnai bisio ang Asian Games tei World University Game kainwino medal eba sokat mankha. 2021 bisio school ni simi graduation paimani ulono ang athletics haparo ani yapri barokmung chengo. Ang Ambikapur Sainik Rwngnokni kwcham swrwngnai tongmani. Aboni sai swkang ang football thwngmani COVID-19 kopropmungni jora ani mapha song ano kisa jora rwma bai ang a jorao khachiknani tai thwngnani bagwi phataro ongkhoro. COVID ni kopropmung jephuru kisa holikha, aphuru football team ni ani kichingsong ano sakha, hasteo athletics ni state meet wngnai, nwng aro participate khlaidi. Tai angbo participate khlaikha. Tai ang saimanya abo national level selection hwnwi. Ang aroni simino national ni bagwi select wngo, tai tabuk ang hayung gwnangwi Bharat hakotorni wngwi represent khlai tongo. Tai Gurinder Bir, nini kok khe bahai? Khulumkha sir, ani mung Gurinder Bir. Tai ang khoroksa India Navy ni petty officer. Tai ang Bharat hani jotoni slai kodo sprinter. Ang 100 meter o 10.09 bai national record swnamkha. Bharat hao angno puila 10.1 second ni kasujakno lai mano. Tai ang chaitogwi tongo track tai ani sengkrakni khaki o kainwi no ha amani bagwi yapharjak. Ani babu tai thagubo haino thwngmung bai gwdaljak tongmani. Chini Bharat hukumuni raida kaisa tongo, Jephru jesabo ter wngkhe romdi Diwali haiyakhe bisi kwtal, o jorao chwng chini noksa nok ari sap sutra khlaio. Ang khe babuni trophy tai bini medal rokno sap sutra khlaio. O samung tangwi ang belai kheno khakchangma mano tai ani bwkhano belai kheno tongthok rwo. Jephru ang jesabo kaisa trophy no sap sutra khlaio, aphuru ang babuno swngo, "Babu, nwng o trophy boro jidikha? O medal boro man? O mangpli boro tisamani?" Aphuru bo bini kothomarokno ano sai khwnarwo. Ang omohai jagao thwngna thangmani, haiyakhe ang o national medal oro jidikha, haiyakheba ang o event o bodolni kwplai twiphang wngkha. O kok khwnaui ang babuno sakha, "Angbo thwngmungno hamjago, tai thwngmani bisingtwi baithangni yakungo bachana muchungo." Babu salbrumno phungo khachikna thango. Ang bono koikha bini logi twinani bagwi. Bo ano bo bai baksa tlangna chengkha, tai bini thwngmungni langmao je swrwngmani skill rokno ano phwrwngna chengkha. Abo hai kheno thwngmungni phaising ani kha warmung teibo bachaui phaikha. Ang Usain Bolt ni world record bo nukkha. Obo bai kaisa kwrwngjak belai mwnwi kothok kothoma bo tongo. Ang TV naiwi tongphuru, aphuru ama TV mwthagwi sao, "Tabuk porina jora se, porinani thangdi." Ang aphuru sao, "Do, haikhe ano TV naina riya. Amo hai salsa jora phaiyanw, aphuru nwng ano TV bisingono naitugano. Tai ani phaising yasi surwi sawano, iko nasikdi, Burinder khachigwi tongkha." Jephuru ama TV o ano khachikmani nukkha, aphuru kubuino ani khao bo khakchangma mankha. Bah, belai khwnathothok nini kothoma. Ao, kubuino sir, chwng kaisa middle class nukhungni borok. Abono karwibo ani babu bo, bo bo jora kaisao volleyball thwngmani. Phiya nukhungni kebengmung bai bini o thwngmungno yakarwi ma rwkha. Bini o imang, imangno tongrwgwi thangkha. Bini a imangni mangpli ani bisingono nuknani chengkha. O uansukmung bai ani sajla salsa o imangno mukthang khlainai hwnwi. Ang babu bai jora mankhe kwbangmano kok salaio. Tai Milkha Singh bwswk saktharwi loi khlai, a kothomarok ang kha bai khwnao. Ang babuno sao, salsa angbo nini imangno mukthang khlainai hwnwi. Babu bini kiphilmungo sao, imang to haino mukthang wngya, oboni bagwi nango belai kuthuk saktharmung gwnang loi. Nwng o loino chaitogwi tlangna nangnai. Milkha Singhji belai saktharwi loi khlaima bai thwibo kwbana nangkha. Tai bo belai satung kwprabo khasigo. Bo sapungno training khlaio. O kothoma tai o kokmungrok ano belai kha bacha rwkha. Ani babu ano khachiknani bagwi belai kha bacha rwkha. Hakotorni bagwi khachikna bagwi, medal manna bagwi tai bosongni boromno tubuna bagwi. Bini o babaisa bo tongo. Jephuru ang event 100 meter sprint saiwi naharkha, aphuru jotono ano sakha, "100 meter ta khachikdi" hwnwi. Obo chini Bharatiyorokni bagwi chukjak event ya. Bharatni lukurokni torma lokma bai 100 meter sprint ni bagwi chuk glak. Phiya ani babu tai ang joto joraono sao, Gurinder jephuru abono saiwi naharkha, aroni simi to uklok uslunani kokno kasaya. Je rok sao, abo chwng man glak hwnwi, abonono ang khlai phunukna muchungo, abono ang khlai phunuknai. Nwngno obo khlai phunuk mannai, nono puitu tongo. Babu jephuru ano o kok puitu kuplungni kok sao, aphuru ang o puituni phanno bwskango swkang rwui tlangnani chengkha, tei tini ang kung chugui Bharatni joto lukuroknono sana muchungo, Bharat hani lukurokbo sprinto khachigwi mano. Naidi norok khoroknwi kubuino uanama singsa kaisa samung khlai phunukha. Salnwini bisingono norok national record swbaikha waitham. 100 meter khachikmungo participate khlaima twinai Gurinder Bir je kokrokno khursakha, je jaga kwbangma borokno saui tongo, Bharatni lukurokni sakmang bai o thwngmungo chukya hwnwi. Omo hai kwbangma kebengmungni bisingwi phano norok o uanama singcha samungno khlai phunukha. Oboni bagwino ang norok khoroknwini thani khwnana naio tei Mann Ki Baat khwnai tongnai rokno bo sai manna muchungnai norokni khao uansukmung bahai tongmani. Norokni khakama tai norokni kwthar swmai bahai tongmani. Norok bahai khe o naharmungno mukthang khlai mankha. Sana thangkhe o samung bwswk joratwi kutuk tongmani. Ao sir, ang Gurinder Bir sawi tongo. Chengma jorao kwbangma struggle khlaikha sir, kwbangma kha bo mithikha. Nwng soi samung da khlai tong hwnwi. Ang sai namani soi da wngkha hwnwi. Tamni hinba joto joraono nwng kwplai wngya. Waisu waisu nwng swrwngmung bo mano. Jephuru ang chengkha, jephuru ani performance ani kaham wngya, haya khe jephuru ang injury wngkha, ani nukhung joto joraono ani logio tongkha tai ano kha bacha rwkha. Borok sao abo mungsaya, salsa hamya wngma bai, haya khe ba bisa hamya wngma bai, aboni kokmang oboya nini joto langmano paiwi thangkha. Nwng nini imang nuknano ta mwthakdi. Ani coach bo ano o phwrwngmungno rwkha. Nwng tumung baithang swkangwi phaiya khe nini bagwi kebo o samungno khlaiwi manya. Aboni bagwino jephuru chini dopha, chini bara bachingni lukurok obo hai khe chwngno kha bacha rwo, tai chini bwkhano kwrak khlaiwi tisao, aphuru chini kha bachamung bai thangya. Animesh ji. Sir, 2021 bisio jephuru ang athletics o yapri seka, aphuru jotono ano saka, "Naidi, obo kaisa kwtal lama, obono nwng samlogwi da mano?" Aboni kiphilmungo ang saka, "Tabuk ang o lamo yapri barogwi paikha, aboni bagwi tong halok jesa phano wngthung, ang bini paithak naiwino yakarnai." Ani babu bo ano joto joraono sao, "Nwng o swngcharo yakung barokha tei arini simi waisa phano ukulok phirogwi ta nasikdi." Sana thangkhe jotono obo aboya, obo hai kok sao tai uansugo, phiya kisaswk borokno mukthango thwngkholao ongkhorwi obono khwlaiwi phunugo. Tabuk nwng o thwngkholao nongkhorwi se, haya khe ba aboni phaising kha riwi tongdi, tai bwskang phaising swkangwi thangdi. Chwng nukhungni joto lukurok nono joto phaisingtwi jeswk mansak chubawi tongnai. Obo kha bai phano wngthung eba rang puisa bai phan phano wngthung. Joto poja chwngno hornai. Nwng kha rwui simi thwngdi tai Bharatno phunugwi rwdi. Bharatni lukurok bo khachigwi mano. Lukurok ano tai buino bo sao. Bharatni lukurokni sakmang omo haiya je borok 10 second ni sai kisa jorani sprint o khachigwi manano. Phiya tabuk chwng khoroknwi phunugwi rwkha, Bharatni lukurok bo obono khlaiwi mano. Obo chini thani manya samung ya, chwng jesabo achieve khlaiwi manani phan tongo. Aboni bagwino sir, o kokrok ano belai kheno kha bacha rwo. Chwng jephuru chini training khlaiwi tongma jorao, a jorao salbrumno chwng chini baithangni record no swbaio. Tei kubun Bharatni lukurokni thanibo srai srai wngwi kasaka, borokbo naikhe omo hai jesabo medal no achieve khlai mano. Sir, chwng thinango teibo kotor manmungno manna naharwi swkangwi thangna muchungo. Sana thangkhe chwng khoroknwi tabuk Commonwealth Games ni bagwi selection wngkha. Tai bwskangni competition o teibo kaham performance khlaina bagwi kok rwo. Wow! Khwnadi, anibo kaisa swngmung tongo, tai ani uansukmung kubuni khao bo omo haino swngmung achai khwna. Ang khwnamani norok khoroknwi belaino kiching kaham. Norok khoroknwini bising mungsaswk swmai tangjak da tong? Khoroksa record khlaikhe tei khoroksa o record no swbainai hwnwi? Animesh, nwngno puila sala. Sir, swkangni record 10.18 second o record anino tongmani. Aboni yagulo semi final khachikmungo takhuk Gurinder Bir 10.17 second ni jora bai a record no swbaio. Aboni yagulo ulnwi semi final o ang tewaisa a record bo swbaio. A jorao ang jora nakha 10.15 second. A jorao semi final khachigwi paimani yagulo chini khoroknwi nino belai khatung khaja wngkha, tamni hinba chwng abo khlai mankha, chwng record swbai mankha. Omo hai bataimungo kaisa juda uansukmung phaiwi no mano. Haiphano chwng khoroknwi swkangni simino chini uansukmungno thir khlai tonkha. Sana thangkhe o event ni swkang competition o participate khlaina bagwi chwng Saudi Arab o thangkha. Aro chwng kaisa room o no tonglaijak, tai joto jorao no chwng chini juda juda naharmungno twiwi koklam salaikha. Abo wngkha Bharatni sprint eba khachikmungno swkangwi tlangna bagwi. Chwng kha bai poito chao o barja chini yago, tai chwng jesabo achieve khlaidi obo kubunni borokno kha bacharwano hwnwi. Gurinder Bir, nwng tamo sanai? Chwng khoroknwino uansukha, chwng khoroksa tei khoroksa bai kwthalaino kaham khe khachik lainai hwnwi. Jephuru chini khoroknwini bising khoroksa tei khoroksano samung nango, sir, khoroksa tei khoroksani samo bachakha. Sana thangkhe record section ni sai swkang ani khachikmungno ang pairwkha. Aboni yagulo Animesh bo khachikkha. Chwng jephuru warm up khlaikha, aphuru ang Animesh no sakha, "Animesh, o starting block no nwng muitu tongna ble? Nwng aro thangwi achukdi, tai nini stride no pai paidi. Chini kubuni warm up no orono pai painai. Tamoni hinba a thaini bising warm up khlaina bagwi belaino kaham tongmani." Abo hai khe chwng khoroksa tei khoroksano chubalaikha. Chwng jephuru khoroksa tei khoroksano chubalaikha, aphuru tai khoroksani chasamung wngo, tai chini bo chasamung wngo. Aboni bagwino kiching nango. Ao sir, chwng jephuru track ni phataro tongo, competition ni phataro tongo, aphuru chwng kiching. Phiya jephuru chwng track o yakung berao, aphuru chwng competitor wngwi thango. A jorano chini uansukmung swlaijak thango, ang bini slai doi khachiknai, ang bono uklogo toninai. Naidi, norok je competition o participate khwlaikha, bini naharmung wngkha bosongni boromno kuchugo tisanani. Thinango haktorno kuchugo tisanani tei o event ni bisingtwi kubuino kaisa kwtal uansukmung achaikha. Ang kha bai poito khwlaio, norokni o sportsman spirit competition bo khoroksa tei khoroksani challenge no swkangwi thangmanani chaitokmung tai abo bai baksa khoroksa tei khoroksano chubamung jotono belaino uanama singcha. Norok belaino uanama singcha samung khlai phunukha. Ani phaisingtwi ang norok khoroknwino ani kha bai kha kaham tai belai hambai yapharo. Ang kha kuplung poito khlaio, norok bosongni bagwi borom bangrwano ang kha bai poito khlaio. Obo hai kheno norok saktharwi exercise khlaidi, norokni talikhao kotor chasamung swijak tongo. Norok khoroknwini bagwi tei waisa haino hai belai belai kha kaham yapharo. Belai hambai sir, nono belai hambai. Norokno belai belai hambai. Ani khapangni haktorni lukurok, i jorao haktorni juda juda thaio belai kheno tungmani nukjakha. Belai satung, nobar kutung, omhai jorao baithangno naikolna belaino nangkugo. Oram oram twi nwngdi, satungo nokhornani nangkhe kisa naisomwi nokhordi. Obono naharwi haphangni phaisingtwi juda juda departments je guidelines haikhe ba tholjak raida sakhlaikha, abono muitu narwkdi. Kichingsong, chini hakotoro kutungni katina bagwi kwbangma lam chini ganthi nogo tongo. Norok nukkhana, tungbalani jorao chini ganthi nokni chamung nwngmungbo swlaijagwi thango. Kaisa kusu thaio khe hani golani twi nwngjago, baksa thaio khe doi aswk rwjago, tei baksa thaio khe thaichuk murwi bini sorbot nwngjago. Omo hai kheno chengo chini baithangni tungbala molni twi kwchang nwngmung. Norok jotono obono saimano tai obo bai norok jotono sinijak. Tumungno Uttor Bharoto thangkhe kwbangma thaio ampana nugwi mannai. Obo thaichuk kwkhwini bahai bai baksa kutung jorao tungmani kati rwo. Punjab tei Haryana o thangkhe nuknai lassi, kotor kotor glass o lassi. Rajasthan tai Gujarat o nuknai sauce. Joto chamungni logisong wngwi thango. Tai Bihar, Jharkhand tai Uttor salkao belni sorbot. Oboni kok to tamo sanani, ok bo pungo, phan bo mano. Konkon tai Goa o kakum sorbot tai South Bharat o thangkhe Pannakam, Nirmur tai Somborom, Orissa o nukjago Belepanna, oborok nwngjaknai twi simiya. Omo wngkha Bharatni juda juda amchaini juda juda hukumu bai gwdaljak tang bwtangrok. Obono karwi karwibo oborokni bisingtwino kaisa Bharat, kahamkuk Bharatni uansukmung chwnasai phaio. Tai kaisa kok, belaino muitu narwkdi, o twi kwchang kwbangkukno chini ganti nok tai chini hukbarni simi swnamjago. Oborokni bisingo mungsabo kotor branding kwrwi, phiya oboni bising huijak tongo dangaima dangaiphani simi lukurokni khatijak simung. Ang norok jotono koio, tungbolani o jorao chini baithangni swnamjak twi kwchangno khatungwi nwngdi. Kichingsong, tungbola mol phaikheno joto nukhungono kaisa kokno twi kok salaijagwi tongo, obo wngkha thaichuk. Thaichuk kaisa joto lukurokni koklamni thai wngwi kasaka. Bharatni omohai kaisabo nukhung mangwlak jakhani tungbola molo thaichukno twi mungsabo kok sajakya. Joto amchaio thaichukni bini juda juda bumul tongo. Bini juda juda bahai tai motom kothok tongo. Maharashtra tai Konkan amchaio tongo Hapus, Gujarat o Kesor, obo jotono thaichukni langma. Uttar Pradesh o Dosahori, Kashini lengra, sana thangkhe Kashini lengra thaichuk bini kaisa juda tongmung tongo. Munmani yagulo bo bini rongthai swlaijak thangya, kwkhrangno tongo. Biharo Jardalu bini bahai belaino motom, hachalo tongtwtwino bini sinimung manwi mano. Chusa Malda joto mung baino lukurokni kha kwrwngjak. Dokhin Bharoto thangkhe Benganpoli, Tutapuri, Nilom, Molgura, tai yang Poschim Bongo phaikhe Himsagar, Orissa tai Andhra Pradesh ni Subarna Rekha. Kok thaisa bai sana thangkhe amchai swlaijakmani logi logino thaichukni goron, kothok bahaibo swlaijagwi thango. Tai kichingsong thaichukno yaprini kami amchaini baharwi hayungni bazarobo thangwi sogwikha. Tini Mann Ki Baat ni bisingtwi ang o hukba khlainai takhuk bukhuk songno kha bolaina muchungo, jerok thaichukno hukbarni samung bai baithangno gwdalwi tonikha. Hakotorni hukbarni rangthong rak rwthani norokni yapaino belaino bolaio. Norokni o samungno obo hai kheno khlai tongdi. Kichingsong, tungbolani o jorao sana thangkhe rwngnogo to tabuk sutino, phiya ang omo hai kaisa class ni kok sawano, khwnakhe norok admission wngna muchungjakgano. Kichingsong, uansuk naidi, omo hai kaisa school jethani chwrairokbo phaio, siklarokbo phaio, umor chakrarokbo admission nao. Jethani mungsabo fees kwrwi, kotor kotor building kwrwi, mungsa classroom bo kwrwi, jotoni sai khatungma kok wngkha oroni class wngo twima kwcharo. Kichingsong, obo kothomaya, obo kaisa kubui chaitumung si. Kerala ni Alubaya ni Saji Walasrelji omo haino kaisa swimming club khulugwi tongkha. Tabukswk jora chibasaini kwbang lukurok oro twi yokna swrwngkha. Sajiji dibang chwrairoknobo twi yoknani phwrwngkha. O saktharmungni uklogo kaisa kha sajaknai kokbo huijak tongo. Kisa bisi swkang rung khungsa philjagwi rwng swrwngnairok thwikha. A patimung Saji jino khano kwlwi sarikha. Bo uansukha, tumung chwrairok twi yokna rwngkhe kwbangma chwrairokno langma ari glak khamu. Aroni simino chengkha bini o tang bwtang. Kichingsong, Saji Walasereljini langma chwngno kaisa kuthuk phwrwngmung rwo. Buino chubanani bagwi kwbangma rang puisa nangya, nango kaisa kha bai saktharmung tai kha rwui chaitokmung. O uansukmung rokno twiwi khoroksa borok sai sai lukurokni langmano swlai mano. Ani khapangni hakotorni lukurok, thangnai kisaswk salo ang Europe ni Netherlands o berainani sep mankha. Ang kwbangma meeting o manjakha. A beraimani jorao omohai kaisa jora sokphaikha. Obo Bharatni joto lukurokno kha bacharwo. Netherlands o songchajak kaisa pandao Chul molni kwcham kisaswk tamro ripino Bharatni yago yapharwi rwjago. O pandao Netherlands ni montri bokhorokbo tongmani. O tamro ripino twiwi hakotorni phatar tei bisingo babainwi thaini simino ang choyaui kwbangma koktwma mankha. Lukurok borokni khatungmani kokno saka tei baithangni kung chukmani kokno bo bolaikha. Hayung gwnangwi juda juda thaio tongnai Tamil bosongni lukurokni bisingo bo o patimungno twi belai kheno kha bachajak tei tongthok laijak. Chalaisong, o tamro lipino twi lukurokni bisingo kisaswk swngmung achaikha. Aboni bagwi ang tini obo bai kwrwngjak kisaswk kokno norokno sanani muchungo. Oro kainwi chisa kotor tai kaitham chikon tamani haikheba Tamrolipi tongo. Obo alaida khe Bubagra Rajendra Chol puila bai bini bupha Bubagra Raja Raja Cholni kaisa kokno narwknani kok bai kwrwngjak. Aro Enimangalam kamio kaisa Buddha Bihar yapharmani kok khurchajak tongo. O Tamrolipio Chol bosongni chuksamungni kokbo sajakmani nugo. Obo bai saimano Chol bosongni halokni tongmungbo oboni bisingtwi saimano. Chol bosongni khunumpui, laibuma tai hukumuno tei chwng jotono kungchugo. Chalaisong, chini haphang Bharatni obotwi sursathai kwrwi manwino khati narwkna bagwi thapkhlai khe samung tangwi tongo. O bisingono Gyan Bharatan Abhiyan ni bisingtwi Chhattisgarh ni Malharo bo kaisa nangkukmani kokthum mankha. Aro kaitham manthokya Tamrolipi mankha. Obo Pandu bosongni Raj bosongni Moharsi Balarjunni naikolmung jora bai gwdaljak hwnwi kha khlaijago. Sikwrwngrok kha khlaio, inscription 6 ra bisini eba 14 ra eba 15 ra bisini kwcham Tamrolipi kwcham Brahmin aikhor tai Pali kok bai swijak. Aro a jorani haphang twidulma tongmung tongthar tai hukumurokno tei belai nangmani simung mano. Chalaisong, chwng Bharatni borokni nokhayung sikwrwng eba astronomy no twi juda juda khe sotonmani tongo. Chini haktoro tabukbo belai kwcham observation khatijak tongo. Aro uanamasingcha mathematical discoveries wngkha. Navigation phano wngthung, kaiba elem wngthung, eba khe chini ter rok, obo jotono nokha tai athukiri rok bai kwrwngjak. Chini aro astronomy rok joto pirinono khatimungni achai rwkha. Borokno exploration ni bagwi kha bacha rwkha. Tai tabukni sikla rokni bisingo bo obotwi belai khatungmani nukjakha. I jorao norokbo nukkhana haktor gwnangwi astronomy club no lukurok khatungjakmani bangwino tongkha. Kotor aulini simi chikon kami jora, rwngnokni simi chengwi ganthinok jora, obono twi himmani nukjagwi tongo. Ang Bengaluru Astronomical Society ni kokno khwnakha. Aro observational session songchajago. Omo tha kami amchaio astronomy no luku khatung rwmani bagwi samung tangwi tongo. Kongol Mondol mungwi kaisa bodol dam thamchini kaisa belai kha bachajaknai course chengkha. Chalaisong, aro athukiri twngmani obo belaino juda kuk nukmung. Astro Kerala mungwi kaisa motha night observation camp tai workshop pandano songsao. Aro sikla chalairok swnamna tai star map bahai khe samungo thepa obono kwrwngo. Rajkotni Big Bang Astronomy Club, Girni bolongni simi Kutchni hasingkhor jora kwbangma astronomy panda jugaljak kha. Jyotirvidya Porisongstha bo astronomy ni jotoni kwcham mothani bisingo kaisa. Aro observational facilities bai baksa bijap, bijapkhor tai telescope library ni sepsap tongo. Ang ISAAC no teibo khursana muchungo. Obo kaisa student led nationwide network. Boro astronomy tai astrophysics club ni bisingo manjuo. Kichingsong, baithangni hobby ni bagwi jora tikhlainani tai tamkhlai khe kwtal swrwngwi tongnani belaino nango. Ang siklarokno koinani muchungo, norok jesa astronomy club bai jesa khe phano kwrwngdi. Tai o lenglamani jorao jesa planetarium o bo thangwi jesa khe phano naidi. Kichingsong, Mann Ki Baat pandano je bororok TV o naio, ang borokno sanai, kaisa video jesa khe phano naidi. O video no twi thanai salrogo belai kheno salaijakha. Aro kisaswk borok belai kha logwi, belai kaisomwi Gongani masa dolphin no mwthangnani saktharlaikha. Norok o kok khwnai mwlang chawano. A saktharmung damchitham nangkha. Paithago o dolphin thabo thangkha. Kichingsong, aro jotoni kotor Yaktorma wngkha Bharatni puila Ganga Dolphin Rescue Ambulance ni. O patimung Uttar Pradesh ni aro masa Ganga Dolphin jhabarao kwchai tongmani. Obotwi jorao Khama Ganga tangbwtangni bisingtwi o swnamjakni o ambulance ni bagwi kha tharijaknai wngwi kasaka. Ulo belai kaichomwi bono o kubuljakni karikha. Bini sak amjok naijakha. Bini sak amjok naimani yagulo bono twi lam kahamo phiyogwi rohorkha. Babaisa twi naikha hwnkhe kaisa langma tewaisa bini nogo kiphil mankha. Kichingsong, o Dolphin Rescue Ambulance belai khe nangmani. Omo wngkha himwi tongnai kaisa hospital eba sakham nok hai khe swnamjak. Oro o dolphin no jai khe tonmana twi khe swnamjak. Oxygen ni sep bo tongo, kaham stretcher bo tongo, naikani khlaijaknai manwi rok bo tongo. Tumung dolphin rok dukhu mankhe kinaro phaio eba mungsaswk thaio kwchaui tongkhe borokno logi logi no chubai mano. Kichingsong, chwng jephru Ganga dolphin no mwthango, aphuru chwng kaisa mal mata no simi mwthangya, chwng Ganga ni kwbangma mal mata no bo mwthangma kwlaio. Twimani bebak langmani system no mwthangma kwlaio tei phainai kwtal achaisongni bagwi kaham tongkhor swnamwi tongo. Ani khapangni haktorni lukurok, norokni bisingo twima, pukhiri, haya khe ba kua rok bai kwrwngjak kwbangma muiturok tongna. Baksani pukhirio twi yokmani muitu tongna. Baksani ba pukhiri kinaro bayap rok bai kwthalaimani, himlaimani kokno muitu tongna. Baksa ba a hani bahaino muitu tongna. Cherai phuruni omo hai kokrok bwkhao muitu wngwino tongphlaio. Kichingsong, omo hai muituni kokrokno kwthang tonna bagwi kha bachanai khoroksa Uttar Pradeshni Bosti Melani swkangwi phaikha. Bostini Akash Gupta baithangni kamini twima nugwi belai kha dukho nangjak tongmani. Tamoni hwnkhe je twima bo cherai phuru sap sutra tei kwthar nukmani jora bai baksa a twimao plastic jomokha. Hamya sitra manwi bangrwgwi tongmani. Borom gwnang Akash khao chongwi nakha, complain khlaiya, kaisa kwtal samung chengnai. Complain ya, chengmungni montro se khlaisio. Bo bini pal rokno logi twikha. Jal tongo tei logio ura simino tongo. Tai tongo khao phan kotor swlaimani uansukmung. O siklarok twimao ongkhorlaiwi tei twini hamya manwirokno tisalaio. Twini plastic rok tisalaio. Sal brumno 50 ni simi 60 kilometer twini hamya manwirok tisalaio. Twrwk twrwk Manorama twima sap wngrwrwkkha. Gongani lukurokni sokolbo o samungo sotonjakkha. Lukurokni bisingo sap sutrano twi kha bachalaimani nukjakkha. Kichingsong, omo haino kaisa kha bachajaknai kok Goa-o bo wngkha. Goani Balakrishna Aryaji khoroksa retired teacher. Phiya hodani bagwi samung tangnani bini muchungmung tabukbo agini haino tongkho. Modi Talab amchaio twini jwngjalno twi bo belaino uanajak. Bo jwngjal sokomorna bagwi samung chengkha. Balakrishna pipeline bonani samung kotorno khlaikha. Bo kwbangma nogo pipeline twi twi tunsai rwikha. Je nukhungo twino twi salbrumno choba khlaina nango, borokni bagwi belai kaham wngsukha. Kichingsong, thanai talo ang kaisa kok kaham khe sai mankha. Obo Mann Ki Baat bai bo kwrwngjak. Oboni bagwi tini ang norok bai bo share khlaianw. Tamil Naduni Nagercoil-o khoroksa teacher bai ang malaikha. Ang bo bai bisi 30 swkang malaimani. Ang kok sai tongo Girija Ammani. Ang bo bai malai phuru kisaswk siklarokbo bini logi tongmani. Kichingsong, Girija Ammaji 15swk rwngnok chalogwi tongo. Oboni bising Chennai-ni Joy Gopal Gorodia Hindu Vidyalaya kaisa tongo. Bini hano hamjakmani samung bai haktoni lukurok kha bachao. Bo Mann Ki Baat ni bisingtwi kha bachaui haktoni sengkrakrokni bagwi samung tangnani kha chongo. Oboni bagwi bo bini bebak rwngnokni swrwngnairokno khatung rwkha. Bo cherairokno saka, haktoni phan gwnang sengkrakrokni bagwi salo rang khoksa yapharnani. Bisio joto swrwngnairokni bwkhaktwi 365 rang jomokjaknai. O kisa kisa khe yapharma bai 40 lakh rang jomokha. Girija ama o rangni cheque ano yapharkha. Bo bai kok salai ang saimankha, ama Bharatni bagwi bini yapharmung belai kotor. Thanai bisio Chennaini puila Hindu Vidyalaya bisi 50 pungmani. Haktorni rwng tei hukumu mukumuni boromno bwskango agugwi tongo o rwngnok. Networkni samung belai khe bolaijaknai. Ang o samung bai gwdaljak joto lukurokno belai khe kha kaham yapharo tai swrwngnairokno bo hamjakmung yapharo. Kichingsong, Bharatni bebak kamirogo mungsaya mungsa wngwi tongo, obo chwngno kha bacha rwo. Kwbangma omo hai chaitokmungrokni kokrok salaijakya, phiya chwng omorokni kok saimankhe chini poito kwrak wngo. Je haktor baithangni lukurokni phan bai bwskang agugwi tongo. Ang norokno koijao, norokni gana gini omo hai chaitokmungrokno naijadi, je bororok hodani bagwi kaham samung khlai tongo. Borokno sinidi, borokno borom rwdi, borokni thani swrwngdi, mankhe ba norokbo sak sakno a samung bai gwdal rwdi. Phainai talo Mann Ki Baat o kubun kha bachajaknai koktwi haino hai norok bai kwrwngnai. Belai belai hambai, khulumkha.